La fantasia Impigliamo questa vita come vene Lassammo fuori la porta la bucundria Parammo già campare che la fantasia C'è sta cosa più bella per campare La fantasia si è scelta ogni mattina Come se fosse il principe rignante Affonne le mani aperte in te brillante E non seppiglia, che seppiglia fa? E che corredo teni? Un mandiello, a luce chiuddu sole e non è d'oro Quando semena un cuollo e stu tesoro Abbaglia la vista, non se può guardà Potene un relogio compiacente Cusissanta minute d'allegria Miezzu quaranta Legge fantasia E fa tatì, tatì Non fa tità Grazie a tutti Grazie a tutti